Seit mem. Prate is altiten better as balte, skoppe en slaan, want dêr komme bargebiten fan, seit ús mem altiten. No is it net sa dat der in soad ferstannige, likemin leave wurdsjes út dyn freet komme, mar dochs soest it, neffens ús mem, mei de mûle ôf kinne moatte. En ast hûndhaaie wolst, giest mar nei bûten. Dêr hast ommers alle rûmte. It gers foar dat wite hûske fan dy, dêr't dyn wiif mar net bankje kin. Kinst dy lekker úttjirgje, genoegen nimme mei oars net as dyn bodyguards as publyk. Bist eins oars net as in bedoarn jonkje, boartersguod dat wolst net diele. Dyn mem koe op it lêst gjin lân mei dy besile. In lêste gjalp de hannen thús en de bek frij. Want wat mienst wol net de wrâld op te skypjen no stinkst in foech jonge te wêzen mei dyn grutte knop en noch gruttere lilkens. Lekker koese, menear de presidint. Moarn praktwitterest der al wer hiel oars oer.